Uno de los tips para hacer fotografía de naturaleza es la paciencia. Tenemos que aprender a ser muy pacientes y a observar antes de hacer la foto. Tenemos que observar el comportamiento de las aves o de los insectos dependiendo de qué tipo de fotografía estemos haciendo. Siempre es importante conocer los hábitos y el comportamiento para podernos anticipar y saber en qué momento podemos hacer una buena foto. Si quieres mejorar tus técnicas de fotografía de naturaleza, no te olvides inscribirte al curso de fotografía de naturaleza de la Universidad del Valle.